Iqnan khawf tiqpov Miqyaer nae bifnaeq laf-eu arnan yawmuiq yawshuif, aryamq heu yamq-eu lafkhoer, yawqgar yawqnavluf-anr jawrluf-eu aqkaqzaq deuq naeq-aer tiqpov dawqcawq puq lar ma. Iqnan muiq-eu aryamq Miqyaer aqdui-anr bifnaeq laf-eu lof-aer, aqdui aqkaqzaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer dawqcawq puq lar. Aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu zir-anr taf-awr nae, uicuiv sharnoeq sharsawr paq-aer jav-eu ma lawq. Aqjeq mirnae aernar, iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqdui tsawrhaqzaq yawqhar yawqha tiqjeq maqjanr nya, tiqjeq maqmr maqshar nya-eu tsawrzir gmq-eu jeq-anr aqdui-euq pyur nae aqdui maqzeur nya laer aer-eu garkawv-anr taf-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae sharnoeq sharsawr lar ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, yawqghaq navluf yawqha-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr yawdaef yadaef, aqjox janr nae yadzaq yadawr, aqjox janr nae yadm yaghaq-eu gharduq yawqghaq navluf laejae-awr nae povluf mae. Aerlawr-euq khawf, aqdui pyurshuir jav-awr nae smrmuiq muiq-eu baqdanae, aqdui-euq daefzir shiqshaq jir-euq ghawrmawr tsawrzir gmq-eu jeq, aqdui-euq pyurshuir nae maqzeur geuf nya, aqdui-euq pyurshuir nae maqzeur caev nya laer ghaq bifnaeq mawf ma. Teu-aq, iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu garkawv-eu hmq-anr tafler-awr nae Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq-eu lafkhoer byacaevni boftaq gar aqdui yamawr luf mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrzir gmq-eu jeq pyur nae maqzeur nya, aqdui-euq zirbaw zirza-eu jeq pyurshuir bif-awr nae aqdui maqzeur nya nga. Miqyaer-euq lafkhoer aqdui yawdaef maqdaef, Miqyaer-anr aqdui maqpov daefluf-eu ghaq pyeuf-eu, Miqyaer-anr aqdui maqsiq nya, hawr aqdui-anr kakhof naeqlaf ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr aqdui maqsiq nya, aqdui maqjan le laer ngeur-eu nar, aqdui shiqshaq jir-euq ghawrmawr tsawrzir gmq-eu jeq maqzeur nya-eu taef-aer maqngeur, aqdui-euq daefzir saflar khawf smq-eu mae laer ghaq bifnaeq mawf-eu ma. Teumirnae iqnymr aryamq heu yamq-eu lafkhoer tsawrzir gmq-eu jeq pyurshuir nae maqzeur nya laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif-anr aqdui tiqpov hawkeuv lar ma. Jaceuq-eu sanqbof 49 pov byan-eu jaceuq-eu sanqbof 49-eu lafkhoer heulof boftaq gar yamawr mae. Jaceuq-eu sanqbof 49, 16-anr nae 20-euq lafkhoer ngar tiqpov guilar ma. Tsawrhaq tiq ghaq smrmuiq muiqlar luf-awr, pyurshuir myawqganq myaqlar luf gar yamawr ngae, nuima taq cawv. Aqyawf shir ngae khoerdeuq maqyur khof ghae nya-a. Lmqbymr-euq lafkhoer aqyawf naeq-aer maqkhaer anr ghae nya-a. Tsawrhaq tiq ghaq heuzir-euq lafkhoer nuikhanr shirduq byan-awr, daefbym nya-eu mirnae, aqcawq jaceuq naeq khawf, yawshaef-anr tiqjawr-iq maqya mawr-eu mirkhanq-anr shirdzeur-eu deuq jawrgar aqyawf ya-ir byov mae. Tsawrhaqzaq huiq-eu manr-eu jeq shirgar maqkakhof naeq nya-aer, bawrtsanq-eu jeqzaq lof-aer yashir taef-a. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan laer aernya-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, Jarlif-eu dawqkawq-anr aqdui hawkeuv lar ngae, heulof-aer boftaq gar yamawr mae. Tsawrhaq tiq ghaq smrmuiq muiqlar luf-awr, pyurshuir myawqganq myaqlar luf gar yamawr ngae, nuima taq cawv. Heu-aq, aqcawq smrmuiq muiq gar haw-awr nae, aqdui-euq nuima cawv duq maqngeur. Aqcawq jav-eu lof-aer iqnan aqdui maqjav lar nya-euq khawf, aqngeur-ir luf. Aqjeq mirnae aernar, aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu shiqshaq jir paw smrmuiq maqmuiq-eu khawf, guiqlanq saflar paw nawq-anr bae-euq ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali hawr-eu daefluf-eu ghaq pyeuf-eu Aqda Miqyaer-anr aqdui siqduq gharduq loq mae. Daefluf Aqda Miqyaer laer aer ngae tiqjawr-aq, daefluf Aqda Miqyaer khoerghaq aqsurghaq? Daefluf-eu Miqyaer-aq, mq hawr-eu mir-anr bae-euq Miqyaer. Yeqsur Kali aqsurghaq-aq, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae, iqbax-euq mirkhanq lafkhoer yawdaef daef-awr, tsawrhaqzaq yawqhar yawqha kakhof-eu jeq zanya ni laejae-awr pov-euq khawf maqpov mawrnya-eu baqdanae, Yeqsur Kali laer aer-eu Miqyaer-euq Zaqmar heughaq-anr Miqyaer nae aqdui gharduq bifnaeq le mae. Khoermirnae, aqdui shiqshaq jir paw smrmuiq muiqlar-awr, yawdaef yadaef dzaq-eu navmaqtser, tiv bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr nawr siqduq-eu tsaq mae. Mirtsaq heu aqjox pyeuflar-euq garkawv, Mirtsaq heu shiq-anr aqsurghaq uvlanr luf-eu garkawv, iqnan aqdui siqduq gharduq loq mae. Teumirnae, pyurshuir myawqganq myaqlar luf-eu baqdanae, aqdui nuima cawv-eu gharduq maqloq-a. Aqdui-euq dawqpae dzawrluf-eu tsawrhaq deuq pyurshuir myawqganq myaqlar-awr, yawqha-euq nuinoeq nuikhanr hawr-eu yawqha-euq nuima geuf-awr, yawqha kharmawf-eu jeq zeur nya-eu mirnae zeur-awr geufluf-eu khoerdeuq-anr, aqdui nuima cawv-eu gharduq maqloq-a. Khoerdeuq-eu baqdanae, aqdui pyurshuir jav-eu mirnae, aqdui-euq daefzir tsawrzir gmq-eu jeq aqdui maqzeur nya nga. Gaq yaeq nyir deuq-or, naqba 17-eu lafkhoer heulof-aer taq gar yamawr mae. Aqyawf shir ngae, khoerdeuq maqyur ghae nya-a. Lmqbymr-euq lafkhoer aqyawf naeq-aer maqkhaer anr ghae nya-a. Tsawrhaq tiq ghaq shir ngae, smrmuiq aqda shir-euq khawf ngeur, irsaq tiq ghaq shir-euq khawf ngeur, hawr-eu hawqsar sarjaq luf-eu tsawrhaq tiq ghaq shir-euq khawf ngeur luf, tsawrhaq tiq ghaq-iq pyur khoer yur-awr nae maqle nya, maqir nya. Aqjeq mirnae aernar, aqdui mirtsaq khoertav daefle ngae tiqjeq maqanr ni daefle-euq lof-aer, aqdui shir ngae khawf tiqjeq maqyur ghae nya-eu taefmae. Teumirnae, aqyawf shir ngae khoerdeuq maqyur ghae nya-a. Lmqbymr lafkhoer aqyawf nae maqkhaer anr ghae nya. 18, tsawrhaq tiq ghaq heuzir-euq lafkhoer nuikhanr shirduq byan-anr daefbym nya-eu mirnae aqcawq jaceuq naeq khawf, yawshaef-anr tiqjawr-iq maqya mawr-eu mirkhanq-anr shirdzeur-eu deuq jawrgar aqyawf ya ir byov mae. Narhaq sher, aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq heuzir-euq lafkhoer nuikhanr shirduq byan-aq, pyur jav-eu mirnae nuikhanr shirduq byan mae. Yawqha-euq nuinoeq nuikhanr geuf nya-eu mirnae nuikhanr shirduq byan mae. Aerlawr-eu khawf, mirtsaq khoertav daef ngae, daefbym nya lawr-eu khawf, aqdui shir ngae, pyur-eu deuq-anr aqdui maqyur ghae nya-eu uqtaf, aqgeu gar ya ir jeq nga laer aer ngae tiqjawr-aq, aqdui-euq jeqhu nae shirdzeur-euq tsawrhaq deuq jawr mir-anr aqdui ya ir-eu taefmae. Lmqbymr-euq lafkhoer aqdui ya ghof ir-eu taefmae. Teumirnae tsawrhaq zaqhuiq manr-eu jeq shirgar maqkakhof nya-aer, bawrtsanq jeqzaq lof-aer yashir taef-a laer aertaq mae. Tsawrhaqzaq nuikhanr huiq-eu jeq, yawqhar yawqha nuikhanr huiq-eu jeq hawr-eu, tsawrhaq tiq ghaq arnavni huiq-awr, arnavni manr-awr, arnavni bym-awr, arnavni nya-euq khawf, shirgar tiq ghaq-ir maqkakhof nya. Aerkhawf, shiqshaq jir-euq ghawrmawr shirgar maqkakhof nya-euq khawf, saflar-euq ghawrmawr kakhof nya-eu ghaq, Yeqsur Kali tiq ghaq jawr-eu taefmae. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, yawjeq 1 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 7-eu lafkhoer aertaq-eu lof-aer, aqdui daefle ngae tiqjeq maqyur lef-a. Shir ngae khawf tiqjeq maqyur ghae nya-a. Khoermirnae, pyurshuir myawqganq jav-eu heu-aq, mirtsaq heumir-euq lafkhoer nuikhanr shir-eu jeq byan-eu taefmae. Nuikhanr shir-eu jeq, shiqshaq jir-euq nuikhanr shir-eu jeq-anr taef-aer aqdui pov-awr aqdui yawdaef daef de laer ngeur-eu nar, aqgeu ghaq-anr dur nga laer aer ngae, Lurkaf-euq sanqbof 12 yawnyir 19, 21 lafkhoer aertaq gar aqdui yamawr mae. Aqgeu jeq yamawr nga laer aernar, Laqzaqlur hawr-eu smrmuiq smrbaw aqda tiq ghaq-euq garkawv, aqdui Jarlif-anr guiluf-eu tsawrhaq deuq yawqghaq navluf mawrluf mae. Aerlawr-eu khawf, Jarlif-anr maqgui, Jarlif-anr maqpov tsawrhaq deuq gharduq, Jarlif-eu dawqkawq-eu hmq aqjeq aer-eu nga laer aer-eu khoer aqdui-anr maqsiq duq lar. Teumirnae Lurkaf sanqbof 12 yawnyir 19 hawr-eu 21-eu lafkhoer aertaq-eu, khoernar, ngar yawqhar yawqha heulof-aer aer-euq ma. Guiqlanq huiq-eu ghaq-or, nawr-aq ghawqmya khof ghawqmya la gharduq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-euq mae. Sarlaevni daef-awq, jaq-awr dawr-awq, byawqgha-awq laer aer ma. Aerkhawf, aqyawf-anr Miqyaer aernaeq-eu, Aqdzawq argan-or, nymrcif nae nawq-euq saflar ngar yurkhof ma. Nymq-mr povjawr-aq, nawq nae pov uiq taq-euq myawqganq deuq aqsur ghaq-euq pyeuf-ir nmr. 21-aer, yawqha gharduq pyurshuir myawq duqganq povganq taq-euq khawf, Miqyaer-euq maeqshi smrmuiq maqmuiq-eu tsawrhaq deuq-aq, khoerlof ni taef mae laer aertaq mae. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, smrmuiq smrbaw aqda heughaq aqyawf jav-eu jeq-anr aqyawf nuikhanr shir-eu mae, shiqshaq jir paw. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae, ngaq-euq nuima-or, nawr-aq sarlaevni jawr nae sarlaevni daef-awr, tiqbyan tiqlof daefbyan nya-eu uqtaf, tiqdaev dzaq tiqdaev dawr nae byawqgha movgha-awq laer, yawqha-euq nuima-anr yawqha ghaq bifnaeq-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer aernaeq-eu, Aqdzawq argan-or, nymrcif nae ngar nawq-eu saflar yurkhof ma. Nawq nae pov uiq taq-euq pyurshuir myawqganq khoer aqsurghaq-euq pyeuf-ir nmr. Aqyawf-euq saflar yurkhof ngae. Khoermirnae 21-eu lafkhoer aqduimaf aernaeq-a, yawqha-euq gharduq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-eu khawf, Miqyaer-euq maeqshi smrmuiq maqmuiq-eu tsawrhaq deuq-aq, khoerlof ni taef mae. Khoerlof ni taef mae laer-aq, saflar smq gar aer mae. Aqyawf-euq nuikhanr shiqshaq jir-euq nuikhanr-euq baqdanae, aqyawf Miqyaer-anr maqpov, daef-eu jeq zanya ni-euq gharduq Miqyaer jawr-eu gar maqlar, Yeqsur Kali-anr maqghoe-eu baqdanae, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr maqghoe-eu baqdanae, aqyawf-euq saflar smq mae. Smq-eu mirnae, aqjeq gardanr par coeq nmr. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan yagaq luf-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu khoertav, Miqyaer jawrgar jav nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle nyani-euq gharduq, heulof-aer arsaq saq-eu gharduq ghaq bifnaeq mawf ma. Tsawrhaqzaq-eu zir pyur nae maqzeur khof nya. Maernmr deuq-or, aqdui-euq daefzir pyur nae maqzeur nya. Nyiq, pyurshuir myawqganq armyavni jav-euq khawf, shir ngae aqdui maqyur ghae nya-eu lafkhoer taef mae. Smr, teumirnae bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer Yeqsur-anr aqdui povduq gharduq laejae-eu tsaq mae. Oe, aryamq maqzeur-ir minav-aer Miqyaer-anr pov-awr laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan laer nya aryamq heu yamq-anr aqdui danqbae-awr nae dzeurlar ngae aqdui Miqyaer khoernav nar maqpov-eu khawf, iqnan nae danqbae-awr yagaq Miqyaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu baqdanae, ardanq bae-awr nae iqnan Miqyaer aqdui pov khar-eu laer, yawqghaq navluf-anr cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Yagaq Miqyaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav, Miqyaer jawrgar javluf tsawrhaq nae noeq ngae maqdov nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf guiqlanq huiq ma.